Támuid ag ceiliúradh Lá Fhéile Pádraig ag bon Cúla4 le daltaí ó Scoil Náisiúnta Mhuraisce. An rachadmuid ag drapa inniu? Féile feicáil. Ellen, inis some cámhúr an slíomh seo an tanam atá aici. Is é Cúla4 anam an slíomh mar bhí né Pádraig ina tháinig an slíomh feadh dahad lá agus oíche. Dahad lá agus dahad oíche agus, Eli? Tá sé an tam ag gcuí chun dé. Agus má léon eolas aga Gracie faoi aon fradaisiún a bhhanan leis an slíomh. Is é Pádraig an néamh patrúnach na hÉireann. Rinne sé trascú ar feadh dahad lá agus oíche ar Cúla4. Is drapa néfa é. Tagan daoine chuid an slíomh ar gungaí agus chun siúlaí gusanna Pádraig. Siúlann roinnt daoine suas go dtí an dal Pádraig gungaí. Agus Anthony, bhfuil aon eolas agus a faoi aon fradaisiún eile bhhanan leis an slíomh. Rud spéisialta eile a bhanan le Cúla4 na Green na bóthaí ar gá lá I mí lúnasa go bhfuil go bhfuil an Green ag rulla síos Cúla4. Is rud simúil é seo a eiceáil. Tá go leor an bhíthe agus plandaí an slíomh. Ar dánach na críocha drapan na lán daoine Cúla4, bíonn mar scoileán le tuairisóirí agus le daoine a drapan ar an réidh. Tugann Cúla4 a lán tuaisteach go dtí Mhuraisce, agus tacaíonn sé le gnóthaí áitiúla. Bíonn buzz I Mhuraisce I gcónaí. Drapan cuid daoine an slíomh ag braca an lei. Bíonn afran ag bar an Cúla4 ar dónach na cruacha sa sépal. Bhí mé ag bar an rithbh ba drapa fada agus crua é. Bhí sé an fuair agus scamlaach suas an. Bhí ráarc ólan an. Tóir ara nuair atá tú ag teach síos, tuid mé cúpla uair. Tá méid I gcólam faoine fór ceisce. Tá mé agsúil le Lá Fhéile Pádraig, tá mé sa fós I gcathain na mát le mo rang bealaí bé sé agus.